Horas ma di hamu tulang nami. Pasomba ma nasida. Horas ma. Horas ma. Horas ma. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa na mangalehon hahipason di hita di bagasan tingki on, boi hita marjumpa di inganan on di bagasan hahipason. Jala mauliate do dohonon nami, hami pamoruonmuna tu hamu sude horong ni hulahula nami. Di naung boi hami bongot di bagas on, dijalo hamu di bagasan dame dohot holong na sihontang. Alani i antong tulang di bagasan ombas on, ala adong do huboan hami sipanganon songon dalan nami laho pasangaphon hamu hulahula nami. Ninna roha nami nian, hupasahat hami tu hamu jala sigagat hamu. Andorang so huadophon hami rondang on tu hamuna horong ni hulahula nami. Songon i ma parjolo dohonon nami tu hamu hulahula nami. Mauliate ma amangboru, horas ma di bagasan tingki on. Jadi, tasigadi boru ni amangborunta. Tasigadi boru ni. Alai, baik, baik. Sigagat, sigagat. Mauliate ma tulang, andorang so mamure hami. Parjolo do dohonon nami, molo hami Sihombing Lumbantoruan, pomparan ni ompu nami Datu Parulas. Sada dope hami na dison na marhahamaranggi dohot boru nami dohot dongan sahuta. Jadi na parjolo dohonon nami, sada do hami na marhahamaranggi na naeng tu adopanmuna. I ma di na mangulahon angka ulaon adat di bagasan sadari on. Songon i ma ra parjolo panghinandaan nami tu hamu, hami Sihombing Lumbantoruan Tangulu. Mauliate ma amangboru, terus terang kok pada tugas kami dek pangkataion nami do nami. Jadi, Jadi, mauliate ma di Debata, mauliate ma di Debata. Terus ma tutu do nangkokna, hami pe sian nami tu Debata, diri ma tu hamu amangboru nami Sihombing. Ia hami na binuru gabe opat ma marhahamaranggi. Na siparjolo ma i Saribabi, na paduahon ma i Raja Sipangkot, na patoluhon ma i Raja Siak, na paopathon ma i Mulia Raja. Ia hami sian Ompu Siampudan i ma hami Mulia Raja. Mauliate ma tulang, di naung tangkas hita masitandaan, tangkas do taboto, tidak kenal maka tidak sayang. Ala di masitandaan hita, disi do tubu holong na masihaholongan. Anggiat ma tu angka na mangihut, sai adong angka partingkian muse, boi hita lebih kenal lebih dalam. Songon i ma ra parjolo perkenalan sian hami, na paduahon na hera-hera dohot pangidoan nami tu hamu horong ni hulahula nami. Na niadophon nami ma nian tutu ni sipanganon on tu hamu hulahula nami. Jala di situhu ni sipanganon na huadophon hami annon, pasahaton nami ma i, selesai hita marsipanganon. Songon i ma nian acara berikutna na hupairo hami tu hamu horong ni hulahula nami. Botima. Jadi, di tanggal ke marsipanganon na sahat-sahat. Laho boi pasahaton nami tulang. Jadi, di sana mardoa dulu. Asa sada hita pasahat dulu di sipanganon tu hulahula. Mangaradei tulang. Mangaradei tulang. Mauliate. Di hamuna horong ni hulahula nami. Di manogot on, marnatampak do hami pamoruonmuna dohot inanta soripada. Ro mandapothon hamu pasahathon tudu-tudu ni sipanganon. Dalan nami laho pasangaphon hamu horong ni hulahula nami. Asa songon nidok ni situatua do dohonon nami tulang. Asa sititi ma inna siombago na borat pangarahutna. Molo songon on pe na hupasahat hami tudu-tudu ni sipanganon laho pasangaphon hamuna di bagasan tingki on, godang ma pinasuna. I ma dohonon nami tu hamu tulang nami. Mauliate. Jadi, boru nami, boru nami, kita lakukan. Kita. Jadi songon i ma di hamu, amang nami. Las roha nami, di na ro hamu mandapothon hami di bagasan on. Dan nangkin ma tangkas hamu, tutu di sitahan nami. Las ni roha nami, amangboru, hami tong dison pasahaton nami do dengke sitiotio, dengke siudurudur, dengke sada. Asa anggiat tu joloan on, lebih jona angka parsamotan di hamu tu joloan on, dari udurudur, udurudur, hamu ma hamu di roha hamu. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, dalam nama Tuhan Yesus. Hata ni dua, sahat ma suna, sahat ma denggan. Pasahat hami tu hamu, amangboru. Sai sahat ma panggabean. Sahat ma. Baru ma tangkas, ya, na tamu doang, nuaeng, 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 nuaeng. Na parjolo di hita na mardongan tubu sihombing Lumban Toru. Ala ni ulaonta mangkatai, molo boi taparrohahon saut. Asa tangkas ma taringot songon dia do pola ni ulaonta di bagasan parlopet on. Mauliate ma di hita. Suang songon i ma di hamu horong hulahula nami, tulang nami. Nangkin nunga tangkas hupasahat hami tu guru ni sipanganon na mangkatai tu hamuna raja nami. Ia manungkun ma raja i taringot tu guru ni sipanganon i, batasan nami ma, tonggohan nami ma. Usul ni raja i tu guru ni sipanganon na pasahat hami tu hamu. Tapi maaf lah. I do, amangboru. I do, tulang. Mauliate ma. Tulang hami ni. Guru nami. Angkat saling dah, Pak. Angkat pe, pribadi pe. Jadi, di hita na marhaha-maranggi, Bapak Usul ma, Bapak dengan anak. Jadi, bicara apa? Asa nasida laho pasahat pangkataion raja Natal. Sada ma hita. Jadi songon i ma di hamu haha doli nami pinompar ni Tuan Marsati. Asa hamu ma na pasahat pangkataion on tu pinompar ni haha doli raja Natal. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, parani ompunta, Ompu Bantang Debata, na pasahathon pangkataion tu hami haha dolimuna, sian pomparan ni ompunta Tuan Marsati, na laho pasahathon tu haha dolinta Raja Natarus. Asa nasida annon na mangalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta Raja Napitupulu. Mauliate ma di doli. Jadi on pe di hamuna haha doli nami sian ompunta Raja Natarus. Haha doli, kas do di hami anggi dolimuna, asa hutup bolon, asa haha doli ma na mangalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta Raja Napitupulu, on pe partingkian pasahat hami ma tu haha doli. Jadi, mauliate ma, anggi doli. Hita sude tu gorengan huta. Ba, hata ni, Anggina do hata ni hahana. Jadi annon pasahat ma tu hamuna, doli nami. Mauliate ma haha doli, di dos ni rohanta, dos ni tahinta, molo tung ahu pe annon na mangalusi sisada sungkun-sungkun ni hulahulanta Raja Napitupulu, sisada hata ma hita haha doli ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami raja i Raja Napitupulu, sian hami parboruonmuna Sihombing Lumban Toruan, nunga mangarade raja nami, partingkian pasahat hami ma tu hamu. Jadi parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Ala tangkas do, ala diholong ni rohana do boi dipadomu hita, boi dipajumpang hita di tingki on, di inganan on, di bagasan hahipason. Jadi dipajalo do hita tutu tarlumobi sian angka sahit-sahit na masa nuaeng on. Asa dia manang bulan on, sai dijaga hita hahipason, diramoti hita, dipajalo hita sian angka sahit-sahit. Nunga cukup hita tutu marhias di inganan on. Asa liat ma panggabean, liat ma pangkataion, ito saluhutna. Nunga boi hita mangan indahan na las, sagat na manggombang, saudara, ibu, Bangkona ma i amangboru, jadi nang pe masa i, boi pangan asa i sungkun. Asa mulai pe amangboru, dia ma laklakna, dia ma ulaonna, dia ma hatana, dia ma idokna, di sipanganon martabahan. Boi amangboru. Mauliate ma raja nami. Andorang so hualusi hami sungkun-sungkun ni raja i, mangan do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Ala tangkas do hami mandapothon hamuna di bagasan hahipason, jala raja i pe hipas do hudapothon hami. Jala tangkas do minarbohi ni raja i hudapothon hami raja nami. Jala nunga tangkas antong hita masiadopan hundul di kursi diganti ni amang tiar. Anggiat ma antong tiar panggabean, tiar parhorasan di hita saluhutna na marhula marboru. Raja nami, raja bolon, nunga tangkas hupasahat hami tudu-tudu ni sipanganon, tudu-tudu na marsaudara tu adopan ni raja i. Raja nami, songon nidok ni situa-tua, marbau tanduk marbau holi, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Ndang tois raja nami, alai molo tung holi sai tamba ma tu holi tu joloan ni ari on, asa tangkas baenon nami pasangaphon raja i. Raja nami, raja bolon, disi tubu do indahan masak na hupasahat hami, ia hatana panggabean parhorasan do raja nami. Sidung boti hata. Mauliate ma amangboru. Panggabean parhorasan ma hape di hata ni sipanganon naung tapangan i. Alai amangboru, didok situa-tua, manang bubuan na dulu, mardongan na lembang. Sasungkupna songon na uju, sudurna songon na mardalan. Amangboru, tangkas ma sumba. Tangkas do angkola. Asa tangkas ma i tu maluma, tangkas ma na mangkola. Angkup ni panggabean parhorasan, tangkas ma masa. Mauliate ma raja nami, di na manangkasi raja i panggabean parhorasan. Raja nami, di laon-laon na salpu, tangkas do husuru hami anakkon nami laho mardalani tu huta ni tulangna. Alai di pardalanan tangkas do laho ianakkon nami mandapothon huta ni raja i. Pajumpang do boru ni raja i, tung hot rohana jala holong rohana di boru ni raja i, di na pajumpang nasida rajanami, masitiopon hata ma nasida dung pajumpang. Ro ma alualu ni anaknami pasahathon tu hami natuatuana, didok tu hami rajanami, nunga adong hutanda boru ni raja i, boru Napitupulu sian Balige. Ninna anaknami ma rajanami, asa unang ma nian holan hatanami hata ni naposo, asa sahat ma tu hata ni natuatua. Jala ringkot disi dipangido hami rajanami, asa ro hami mandapothon hamuna hulahulanami raja i Raja Napitupulu dohot na niontangmuna. Jala tangkas ma ro haroronami rajanami, apala di tingki on tu hamuna hulahulanami Raja Napitupulu. I ma na laho pasahathon hatanami manang na patua hata hami naung hot hata ni anakkonnami dohot boru ni raja i, i ma na margoar Agatha Lupina Syapriana boru Napitupulu. Jala ianakkonnami na margoar Giovanno Leonardo Sihombing. I ma rajanami, sitangkas ni panggabean parhorasan jala na patua hata ma hami rajanami, sidopoti hami rajanami. Mauliate ma amangboru, mansai las rohanami. Jadi na patua hata ma hamu hape. Olo rajanami. I ma na patua. Alai andorang so tua ni hami, pangkatan nai ma jo borunami. Na ro do naung dijalo hata ni amangboruna, i ma anakmuna, berenami Tio Panda. Jadi borunami, cukup hamu si Agatha. Cukup do si Agatha i, adong dijalo hata ni paribanna, angka sopir, tu Baturuan. Di Tio Panda. Udah. Masuk tu mau nang bola. Yo, olo. Si bola. Tutup masuk yo. Oh, oh. Mauliate ma. Jadi losok ni ma di hamu borunami. Nunga tangkas di hamu hata ni anggimuna, nunga muate. Naung dijalo, jadi baen hamu hatamu kemudian. Di na naeng patua hata nuaeng. Dari hamu dua puluh, dua puluh. Baen hamu ma lusuna. Ai, na haru ma ni bagasan hamu. Anakmu na di dia. Jadi mauliate ma di hamu hulahulanami, Raja Napitupulu. Songon di hata ni paribannami nangkiningan, di naung tangkas ibana masitandaan dohot anak ni amangboruna raja i, Raja Sihombing. Sai gabe ma tutu Tuhanta ma na padomuhon nasida, boi tulus di angka sangkap nasida laho mamungka parsaripeon, gabe keluarga na dominan di hadapan ni Debata. Songon i nang di hita sude keluarga, baik sian hamuna raja i Raja Sihombing, songon i nang hulahulanami raja i Napitupulu. Tuhanta ma na patulushon dohot mamasumasu saluhut. I ma, mauliate. I ma sian hamu boru sude ate. Mauliate ma di hamu boru nami. Jadi songon i ma di hamu dongan sahuta nami. Hamu boru na umposo, sadihari markata masuk no. Wari markamu dulu no wa. Na satu dongan sahuta. Suka harbangan. Tapi kalau sasari nasida. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, rap, rap pola pagi. Siapa tadi yang minta? Rap mamereng, rap, rap mandiri, jala jabe, rap kasih oke ma, rap sila na tubu tubu. Rap Dos ma rohanta. Jadi songon i ma amangboru. Songon i ma sibagian angka hami, di boru nami, di boru nami. Las roha nami, di boru nami, di boru nami. Jadi, memang saja. Hata hami, sudah lama memang, hata Tuhan, gitu. Asi ma roha ni Tuhan, bagi roha Tuhan yang tetap. Tujuan roha, yang memang tetap. Rumah tangga yang baik. Kalau memang tahu, ya. Mauliate ma raja nami. Tung malambok pusu hami parboruonmuna Sihombing Lumban Toruan, naung dijalo raja i hami di na patua hata. Alai raja nami, di tingki saonari on, tung tangkas do keadaan di hita na pandemi on. Nang pe jonok balinga tu siborongborong, salangka do nian anggo raja nami. Alai baoa baenon, marpangidoan hami raja nami. Asa nian tauduti ma di angka ulaon, marpangidoan do hami tu hamuna hulahula nami raja i, Raja Napitupulu. Asa lam tauduti ma nian di na marhusip-husip na gogo. Songon i ma pangidoan nami raja nami.